Bendecimos sus vidas. We bless your lives. Dice el libro de Jeremías, The book of Jeremiah says, capítulo 1, versículo 9. chapter 1, verse 9. Ponga mucha atención a esta palabra. Pay close attention to the word. Lea la palabra conmigo. Read the word with me. Esté atento a la palabra con entusiasmo. Pay attention with enthusiasm. Y dice así: And it says like this. y extendió Jehová su mano y tocó mi boca y me dijo Jehová: he aquí he puesto mis palabras en tu boca. Then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, now I have put my words in your mouth. Pueden ocupar su asiento, por You favor. may take your seats, please. ¿Cuántos creen que Dios les va a hablar a sus vidas? Levante su How many mano. believe God is going to speak to your Dígalo life? conmigo: gracias, Señor, Say, thank you, Lord, porque sé que me vas a hablar because I know you will speak to me, a mi vida. to my life. Mírame, Look at me. mírame. Look at me. Escucha, Listen. recibe la palabra. Receive the word. Nosotros podemos encontrar en la lectura que nosotros leímos en esta palabra. We can find the lecture here in the word. Dios se acerca a un muchacho, a un joven, God gets close to a young man y comienza a tratar con la vida de él. and he starts to deal with his life. Comienza a tratar con su corazón. He starts to deal with his heart. Comienza a hablarle. He starts to speak to him. Eso es importante, And importante, that es is important. importante. It's important. Es importante que It's Dios nos important hable a nosotros. for God to speak to us. Él puso atención lo que Dios comenzó a decirle. He paid attention to what God was starting to tell Dios him. comenzó a hablarle. God started to speak to him. Y es lo que nosotros hemos leído. And it's what we read. Este muchacho, este joven se llama Jeremías. This young man's name is Jeremiah. Y las palabras que le habla Jeremías And the words that he speaks to son Jeremiah palabras poderosas are powerful words que le habla Jeremías. that he speaks to Jeremiah. Le dice: he puesto mi palabra He said, I have placed my word en tu boca. on your mouth. Diga conmigo, tóquese la boca, los labios. Say with me, touch your Diga lips. conmigo: Dios ha puesto palabra. And say, God has placed a word. Diga, Dios ha puesto. Say, God has placed. Tóquese la boca: Dios ha puesto palabra Touch your lips. God has placed a word en mi boca. in my mouth. No palabra para chismear. Not words of gossip. No palabra para calumniar a otra persona. Not words to No read palabra para hablar false testimony. maldiciones. To curse. No No. palabras Not words para decir cosas incorrectas, to say incorrect things. sino que Dios ha puesto palabras But God has placed en words nosotros para hablar la palabra con denuedo, in us to speak words la of palabra boldness. de Dios. The word of God. ¿Alguien me escuchó lo que dije? Does somebody hear what I said? Palabra de Dios. The word of God. Jeremías, Jeremiah, un gran hombre de Dios. a great man of God. Jeremías estaba pasando por un momento difícil en su vida. Jeremiah was going through a tough time in his life. Era un joven muy celoso espiritual. He was a young man that was very jealous Ojalá que spiritually. hayan cristianos aquí celosos espirituales, I hope there's Christians here that have the que zeal, amen la santidad, that love the holiness, que amen la that santidad, they love que holiness, sean celosos espiritualmente. that they have the zeal spiritually. Por lo que estaba pasando Jeremías era una situación difícil. What Jeremiah was going through was a difficult situation. Estaba triste, He was sad. estaba preocupado, He was worried. estaba con mucha ansiedad. He was with a lot of anxiety. La situación por donde él estaba pasando era muy difícil. The situation he was going through was very ¿Por difficult. qué difícil, Pastor Vides? Why difficult, Pastor Vides? Porque él miraba Because he saw que el pueblo de Dios estaba rebelde. that the people of God were rebellious. Porque él miraba que el pueblo de Dios estaba desobediente. Because he saw the people of God disobedient. Porque Jeremías Because Jeremiah miraba al pueblo de Dios saw the people of God que día a día se estaba apartando de la gracia
de Dios. that day by day the people were separating from the grace of God. Era un joven que quería ver lo mejor para el pueblo de Dios. He was a young man that wanted the best for the people of Era un God. joven que quería ver lo mejor para el pueblo de Dios. He wanted to see the best for the people of God. Era un joven que deseaba lo mejor para el pueblo de Dios. A young man who desired the best for God. Y él miraba la situación, la condición And he saw the situation and the que se condition estaba dando en ese momento. that was given at that moment. Lo que estaba sucediendo en las familias. What was occurring in the family. Lo que estaba sucediendo en hombres y en mujeres que eran parte del pueblo de Dios. What was occurring in the men and women who were Y él part estaba of the muy people of preocupado. God. And he was very worried. Había ansiedad, tristeza. There was anxiety and sadness. Había angustia en él. There was anguish in him. Porque él quería que el pueblo obedeciera a Dios. Because he wanted the people to obey God. Porque Jeremías, este joven, quería que el pueblo caminara en los caminos de Dios. Because Jeremiah wanted the people to walk in God's way. Pero día a día, en lugar de caminar en el camino de Dios, se apartaba del camino de Dios. But day by day, instead of following God, they separated from Se God. alejaba de la verdad de Dios. They separated from the truth of God. Y sus pasos eran para hacer el mal And their steps were to do the del wicked pueblo. of the people. Y Jeremías estaba en ese momento And Jeremiah was in that moment, triste sad por lo que estaba pasando. for what was happening. Yo quisiera que la iglesia, I would want the church, yo quisiera que los hombres y mujeres liderazgo de este ministerio, I want the men and women leadership of this líderes de esta ministry, iglesia, leaders of this church, se preocupen por la vida espiritual de los hermanos. for you to worry about the brothers and sisters' Yo spiritual quisiera que la life. congregación se preocupara por la vida espiritual de su hermano que tienen a su lado. I want the congregation to worry about the Que spiritual cuando life of no your lo vean, neighbor. comiencen a orar por él o That when you comiencen see a them, orar por ella. You start to pray for him and her. ¿Alguien me escuchó lo que dije? Does somebody hear what I said? Jeremías Jeremiah, sentía la carga. he felt the Y burden. Dios lo observó, Dios lo estuvo viendo. And God observed him. Porque Jeremías quería lo mejor para el pueblo de Dios. Because Jeremiah wanted the best for the people of God. Pero él nunca se imaginaba But he never imagined que Dios lo había escogido para ser un gran profeta. that God had chosen him to be a great Él prophet. solamente sentía dentro de su vida el celo He en only su vida, felt inside of him the el celo de zeal Dios, of God, el celo espiritual. the spiritual zeal, Porque él quería que el pueblo caminara en la voluntad de Dios. because he wanted the people of God to walk in his will. Escucha esto que te voy a decir. Listen to what I'm about to tell you. Los matrimonios que están aquí, The marriages that are here, tú tienes que preocuparte cuando tu matrimonio no está caminando bien. you need to worry if your marriage is not walking right. Los jóvenes que están aquí The young people that are here, tienen que preocuparse cuando tu vida no está caminando you bien. need to worry if your life is not walking right. Los líderes que están aquí The leaders that are here, tienen que preocuparse cuando sus vidas you need cuando to sus worry vidas when your lives y la vida de otros no está caminando bien. and the lives of others is not walking Y tienen right. que decirle, Señor, quiero que despiertes en mí You need to say, Lord, awaken me, el celo espiritual the spiritual zeal, para ver las cosas como tú las ves. to see things how you see them. Cuando el liderazgo, When the leadership, cuando los matrimonios, when the marriages, cuando los jóvenes, when the youth, cuando la iglesia, when the church, cuando el pueblo de Dios when the people of God comience a ver las cosas start to see como Dios things, las ve, how God sees entonces them, va a ocurrir algo grande then en tu something vida. great is going to ¿Alguien me occur in your escuchó en life. esta hora? Does somebody hear at this Entonces moment? va a suceder algo grande en tu vida. So then something great is going to occur in your life. Le voy a decir algo importante. I'm going to tell you something important. Estamos en un tiempo difícil We are in difficult times donde el celo de Dios ya se está perdiendo. where the zeal of God is being lost. Es más, ya Even se ha more. perdido en la vida de algunos cristianos evangélicos. It's already lost in some Christian believers. Todo lo ven normal. They see everything normal. Todo lo ven normal. They see everything normal. ¿Alguien falló o pecó? Somebody failed in Es sin. normal, hermano. It's normal, brothers. ¿Alguien dejó de servirle a Dios? Someone stopped serving the Es Lord. normal, hermano. Ahí It's déjelo. normal. Leave them. No, no, no. No, no, no. ¿Qué tenemos que hacer nosotros? What do we need to do? Comenzar a hacer cosas sobrenaturales. We need to start doing supernatural Comenzar things. comenzar a hacer cosas de cambios Start doing changes. para que algo ocurra en las vidas de hombres y So mujeres. something can occur in the lives of men and women. Escucha lo que te voy a decir. Listen what I'm about to tell Y you. esto quiero que tú lo escuches. And I want you to hear it.
con tus oídos with bien your abiertos. ears very open. Tenemos que nosotros llegar We need to get to the point, a ese nivel que tenía Jeremías. to the level that Jeremiah had. Era un joven, He was a young pero en man, él había celo de Dios. but he had the zeal of God. La iglesia tiene que comenzar a caminar en el celo de Dios. The church needs to walk in the zeal of Cuando tú God. comiences a caminar en el celo de Dios, When you start to walk in the zeal of tu vida va a God, ser diferente. your life will be different. Si estás casado, tu matrimonio va a ser diferente. If you're married, your marriage Si will be tienes different. hijos, tus hijos van a ser If you diferentes. have children, your children will Cuando be en ti different. hay celo de Dios, When you have the zeal of vas a God, crecer de una manera maravillosa. you will grow in a marvelous Y way. vas a querer que los que están a tu entorno crezcan conforme la voluntad de Dios. And you're going to want the ones who surround you to Le voy a grow decir in the algo will of también God. importante. I'm going to tell you something Se ha ido important. perdiendo poco a poco el celo de Dios en el liderazgo. We have lost the zeal of God in the leadership. Se ha ido perdiendo poco a poco el celo de Dios en los matrimonios. Little by little, you've been losing the zeal of God in the marriages. Se ha ido perdiendo poco a poco el celo de Dios en los jóvenes, You've been losing the zeal of God in the youth, en la in congregación. the congregation. Se ha ido perdiendo el celo de Dios You've been losing the zeal of God a tal grado to a degree que ya no sienten deseos de orar. that you don't have desires to A pray. tal grado To a degree que ya no sienten deseos de estar en los servicios. you don't have the desire to be in the services, Venir a adorar a Dios. to come and worship God. Ya no sienten el deseo You don't feel the de desire trabajar en la obra de Dios. to work for God. Se ha ido perdiendo el celo de Dios You've en la been vida de los losing the cristianos, zeal of God in the Christians. que ya no estudian, no escudriñan la palabra They de don't Dios. study the Word of God anymore. Ya no quieren vivir en santidad. They don't want to live in holiness. Ya no quieren agradar a Dios. They don't want to please God. Pero hay una palabra de parte de Dios para tu vida. But there is a word from God for your life. Levanta tus manos y di, yo tomo esa palabra. Vamos. Lift up your hands and say, I Di take conmigo, that yo tomo word. esa palabra. Say, I take that Di word. conmigo, yo tomo esa Say, palabra. I take that Yo word. agarro esa Say, I palabra. grab a hold of that Pero hay word. una palabra para ti en este I momento. bring a word for your life at this Es que moment. restaura el celo de Dios To en tu vida. restore the zeal of God in Y your life. comienza a caminar conforme la voluntad de Dios. And start to Alguien walk in the está will aquí, of me God. escuchó. Is somebody here that listen to me? Alguien puede aplaudirle a Cristo. Can somebody applaud to Christ? Oh, siéntese porque voy a hacer una pregunta. Sit down, I'm going to ask you a ¿Cuántos question. quieren parecerse a Jeremías? How many want to look like Pónganse Jeremiah? en pie los hombres y mujeres que quieren parecerse a Jeremías. Get up if you want to look like Jeremiah. Di conmigo, yo quiero parecerme Say, I want to look a la vida like, espiritual like the spiritual life de Jeremías. of Jeremiah. Porque yo he decidido Because I have decided caminar to walk en el propósito de Dios in the purpose of God aquí en la tierra. here on earth. Porque yo he decidido Because I have decided convertirme en un gigante en el reino de Dios. to become a giant in the kingdom Diga of conmigo, God. alguien grande en el reino de Dios. Say someone great in the Di kingdom of conmigo, levanta God. tus manos. Dios Lift up your restaura mi hands. vida. Say, restore Y my que life. entre a mi corazón And for it to enter el my celo heart, de Dios the zeal of God, para ver las cosas como tú las ves. so I may see things how you Alguien see puede them. decir fuerte amén. Can somebody shout amen? Mira al que está a tu lado y Look dile, at your neighbor and tell him, restaura el celo de Dios. restore the zeal of Díselo God. fuerte, dile, restaura Say, restore el celo de Dios the zeal of God en tu vida in your life, para que vea las cosas so you may see things como Dios quiere que las like veas. how God wants you to see them. Pueden ocupar su asiento, You por may favor. take your seats, please. Entonces Dios llama a Jeremías. So God calls Jeremiah. Dice Jeremías, And he says, Jeremiah, llegó tu momento, your moment has come. llegó tu hora. Your hour has Y come. Dios extendió su mano God extended his y hand le tocó su boca. and touched his mouth. Era Dios que estaba ahí. It was God that was Yo there. quiero que Dios toque mi boca siempre. I want God to touch my No mouth sé si always. alguien aquí dice, yo también quiero que Dios toque mi boca. I don't know if someone says here, I Oh, want God cuando to Dios touch my toca mouth. tu boca, When God touches your van a mouth, ocurrir cosas grandes cuando tú hables la great palabra. things will occur when you Oh, speak ¿alguien the me escuchó lo word. que dije? Does somebody hear what I Cuando said? Dios toca tu boca, When God touches your mouth, cuando Dios toca tu boca, when God touches your mouth, algo va a suceder cuando tú something's going to hables. occur when you speak. Alguien diga fuerte amén. Somebody shout amen. Y
Y en esa transición de su vida que tenía Jeremías, And in that transition in una Jeremiah's life, transición muy difícil, a difficult transition, porque él miraba la situación que se estaba dando en el pueblo, because he saw the situation that was given in the la people, preocupación que estaba en él. the worry that was inside of him. Tenemos que ser una iglesia que nos tenemos que preocupar por la gente, We need to be a church that worries of preocuparnos people, por las familias, for the families, preocuparnos por las personas que no han entregado el corazón a Jesús, to worry about people who haven't given their hearts to Jesus, para que ellos sean salvos, so they may be saved, tengan el perdón, they have forgiveness, tengan la vida eterna. and have eternal Le life. dice Jeremías, ahora levántate, hijo, And he tells Jeremiah, get porque up, ahora pongo palabra en tu boca. because I place a word in your Me mouth. encanta esto. I love this. Ahora pongo palabra en tu boca. Now put words in your mouth. Óigame bien, Listen palabra, well, word, palabra de Dios. words of En la God. palabra de Dios hay vida. In the word of God there is La life. palabra de Dios transforma. The word of God transforms. La palabra de Dios da vida. The word of God gives La life. palabra de Dios transforma. The word of God La transforms. palabra de Dios trae sanidad. The word of God brings La healing. palabra de Dios trae restauración. The word of God brings La restoration. palabra de Dios, aleluya, hace cosas grandes. The word of God does Alguien great diga things. amén. Somebody shout amen. Jeremías escuchó a Dios con reverencia Jeremiah heard God's voice with y sintió reverence. que algo entró en su boca. And he felt something entered into his Fue mouth. la palabra de Dios. And it was the word of God. Escucha esto. Listen to this. Los cristianos The Christians, tenemos diariamente una lucha. we have a daily struggle. Diariamente tenemos batallas. We have battles. Peleamos contra nuestro enemigo llamado Satanás. We fight against our enemy named Satan. Esas batallas siempre están, Those battles are always pero por there. medio de la fe en Cristo Jesús. But through the faith of Nosotros Christ las Jesus, ganamos. we win them. ¿Alguien me escuchó? Does somebody hear me? Los cristianos, repito, tenemos batallas diariamente I repeat, Christians have daily contra struggles nuestro enemigo llamado Satanás. against our enemy Satan. Pero nosotros las ganamos But we win them por la fe by the faith en el nombre de nuestro Señor in Jesucristo. the name of Jesus Christ. Yo no sé si hay aquí hombres y mujeres que están ganando batallas en el nombre de Jesús. I don't know if there's men and women who are winning battles in the name of Diga conmigo, Jesus. yo gano la batalla. Say, I win the battle. Yo voy a ganar la Say, I batalla will win the battle. en el nombre de Jesús. In the name of Alguien diga Jesus. fuerte amén. Somebody shout amen. Pueden ocupar su asiento. You may take your seats. Batallas. Battles. Tenemos que librar batallas. Uno. We need to deliver battles. Tenemos que perseverar en el momento de la batalla. Dos. We need to persevere in the battles. Voy a repetir. I will repeat. Tenemos que librar batallas. We need to deliver battles. Dos. Two. Tenemos que mantenernos perseverando en la batalla. We need to persevere in the Cuando battles. venga la batalla, el problema, When problems and battles come, no retrocedas. do not go back. Cuando venga el problema, When the problem comes, no retrocedas. do not go back. Cuando venga el ataque del enemigo contra ti, When the attack of the enemy comes No te against escondas. you, do not hide. levántate, Get up. levanta tu rostro Lift up your y face dile a tu enemigo llamado Satanás, and tell the devil, Satan, yo tengo a Cristo en mi I vida. have Christ in my life. Alguien me entendió lo que estoy, Does alguien me somebody entendió lo que hear? estoy diciendo. Does somebody understand what Dile a I'm saying? Satanás. Tell Satan, Yo tengo batallas, I have battles, pero yo no voy a retroceder. but I will not go back. Yo no voy a I retroceder. will not go Voy a back. seguir I will adelante keep going porque forward tengo a Cristo en mi corazón. because I have Christ in my Levanten heart. la mano los que tienen a Cristo en su corazón. Lift up your hands if you have Christ in your Diga heart. conmigo, Cristo está conmigo. Say with me, Christ is with me. 3. 3. Tienes que aprender a vencer. You need to learn to En las batallas conquer. hay que vencer. You need to conquer in battles. Vencer a Satanás. Conquer Satan. Vencer al diablo que es el Conquer mismo. devil, that is the same Vencer one. los demonios. Conquer demons. El enemigo muchas veces The enemy many se te times pone enfrente de ti gets before you y te dice, tú no vas a ir al servicio el día and jueves. tells you you will not go to Thursday Y tú dile al service. diablo, ¿qué dijiste? And you tell the devil what you Que say? no vas a ir al servicio el jueves. That you're not going to go to the service on Dile, Thursday. yo voy a ir al servicio You're going el to tell him, jueves. I am going to go to the service on Thursday. Poquitos aplaudieron porque no vienen al servicio. Only a little bit of applaud because they don't come to the service.
cuando el diablo te diga tú no vas a ir al servicio el día jueves, When the devil tells you you're not going to Thursday dile yo service, tengo que vencer esta batalla. tell him you have to conquer Y this te battle. venzo, Satanás, y yo encima de ti, And on top of you, por Satan. encima de ti, On top of you, yo me Satan. atrevo a irme al servicio. I dare to go to the El service día jueves a gozarme en la presencia de Dios. on Thursday to rejoice in the presence of God. ¿Alguien puede decir amén? Can somebody shout amen? 4. 4. Tienes que convertirte en esa batalla en un victorioso. You need to become victorious in that battle. Aquí no hay ni un derrotado. There is no defeated one here. Al menos que tú hayas pecado. Unless you've sinned. Al menos que tú hayas adulterado o fornicado. Unless you've committed adultery or Te fornication. sientes derrotado. You feel defeated. Te sientes que estás derrotado. You feel Que defeated. no puedes That you más. cannot no more. Porque no has confesado tu pecado. Because you haven't Y confessed no your está sin. sucediendo nada en tu vida. And nothing's occurring in No your está life. ocurriendo nada en tu familia. Nothing's occurring in your family. No está pasando nada en tu vida, en Nothing tu is atmósfera. happening in your Porque atmosphere. tú has pecado, has fallado. Because you have failed Pero in si tú no has sin. fallado, But if you have not si failed, solamente te has sentido sin deseos y sin ganas de servir a Dios, but if you felt discouraged without serving pues yo te God, digo hoy, but I tell you today, en el nombre de Jesús, in the name of Jesus, levántate get up y conviértete en un victorioso y victoriosa. and become a victorious one. Levanta tus manos. Lift up your hands. A mí me encanta ver la gente puesta en pie. I like to see people on their feet. Levanta tus manos y di, Lift up your hands and yo say, soy victorioso. I am victorious. Digo, yo tengo la Say, victoria. I have the victory. Oh, aleluya. Oh, hallelujah. Puede ocupar su asiento. You may take your seats. 5. 5. En esa batalla, In that battle, tú tienes que defender el evangelio de Jesús. you need to defend the gospel of Dile que está a Jesus. tu lado, tienes que defender el evangelio de Jesús. Tell your neighbor you need to defend the gospel of Diga, Jesus. es nuestro evangelio. Say it is our gospel. Dile fuerte, la Biblia dice, Say the Bible says. porque no me avergüenzo del evangelio. Because I am not ashamed Mira al of que the está a tu lado, gospel. dile, Look at porque him. no me avergüenzo del evangelio Because I am not ashamed of the Porque es gospel. poder Because it is power de Dios. of God. ¿Cuántos creen que es poder de Dios el How many evangelio? believe the power? Diga there is in conmigo, the hay gospel? poder de Dios en el evangelio. Say, there is the power of God in the gospel. En esas batallas que tenemos nosotros diariamente, In those daily battles that we have, tenemos que nosotros we defender el evangelio de Jesús. need to defend the gospel of Jesus. Primero, Jeremías First Jeremiah está listo para cumplir una gran misión. Are you ready to fulfill a great Porque mission? recibe la palabra. Because you receive the word. Diga conmigo, Say tengo que with estar me. listo para cumplir la gran misión. I need to be ready to fulfill the great mission. Dile a que está a tu lado, pero Tell míralo. your neighbor, look Mira, at him, di- look mira, at him. mira, mira a alguien, Look mira a at alguien, someone. mira a alguien, tienes que mirar a alguien, You mira have a to alguien, look at dale someone. voltea a ver a alguien allí, dile, a Look alguien. at someone. Dile, tienes que estar listo You need to be ready para cumplir to fulfill la gran the great misión mission de Dios. of God. Apláudale fuerte al Señor Jesús. Applaud loud to Jesus. Dios no solamente le iba a poner la palabra en su boca God not only was going to place the word in his mouth, para que se escondiera so for him to hide en su cuarto in his room donde él vivía. where he lived. No solamente le iba a poner palabra en su boca He not only was going to place the word in his para que no mouth, hiciera nada. so he wouldn't do anything. No solamente le iba a poner la palabra en su boca He was not only going to place the para word que in se his mouth, olvidara so he could forget del trabajo que tenía que realizar. of the work that he had to do. Yo tengo bien claro I have it very clear que Dios me llamó, that God called me. me perdonó mis pecados, He forgave my sins. me ungió con su espíritu He anointed me with his spirit desde la cabeza hasta las plantas de los pies from my head to the bottoms of my y feet. me ha entregado responsabilidades And he has given me responsibilities. después de haber entregado el corazón a Jesús. After giving my heart to Él me Jesus, entregó responsabilidades. he gave me Yo responsibilities. no solamente voy a ser uno que me voy a sentar en la silla en I'm el not día del servicio. only going to be the one who sits on the chair during No the solamente service. es eso. It's not only Yo that. también tengo responsabilidades. I also have Como responsibilities.
cristiano tengo compromisos. But as a Christian, I have Sí, me commitments. siento en la silla, If I sit on a pero no chair, solamente es eso, but it's not only that, escuchar y comer la palabra, and to listen and to sino eat the que hay word, una misión, but there is a mission, sino que hay un trabajo but there is a work to que do hay que hacer en la obra de Dios. in the work of God. ¿Alguien me escuchó lo que dije? Did somebody hear what I La said? iglesia está aquí en la tierra The church is here on para earth que haga el trabajo que Dios le ha encomendado, so they may do the work God has para told hacer them el to trabajo do. que Dios ha dicho que hagamos. To do the work God has Alguien told us diga to do. fuerte amén. Somebody shout amen. Mira el que está a tu lado y dile, tienes que hacer el trabajo Look at your neighbor and say, you have to do the que work Dios te ha ordenado que hagas. that God has ordered you to do. En el versículo 4 In verse 4 del capítulo 1 de of Jeremías, chapter 1 of Jeremiah, léalo conmigo, read it with me. sígame. Follow me. Vino pues palabra de Jehová a mí diciendo, The word of the Lord came to me saying, escuche esto, listen to this. antes que te formase en el vientre te conocí. ¿Alguien me escuchó lo que dije? Did somebody hear what I said? Diga, Dios me conoce. Say, God knows me. Quizás tu esposa no te conoce bien. Perhaps your wife doesn't know you well. Quizás tu esposo no te conoce bien. Perhaps your husband doesn't know you well. Quizás tus hijos no te conocen bien. Perhaps your children don't know Quizás you well. papá, mamá, Perhaps mom, dad, hermanos, hermanas no te brothers, conocen bien. sisters, they don't know you well. Pero Dios sí te conoce. But God knows you. Dios conoce tu vida. God knows your life. Oh, alguien me escuchó lo que Did dice, lo que somebody dije. hear what I said? Diga conmigo, Dios me conoce. Say, God knows me. Diga conmigo, Dios me conoce. Say, God knows me. Dile que está a tu lado. Dile Tell al your hijo, neighbor, Dios tell te him. conoce. Say, God knows you. Escucha esto. Listen to this. Le dice, antes Jeremías. He said, before Jeremiah, Escúchame. listen. Santo. Oh, aleluya. Hallelujah. Estoy entusiasmado. I have enthusiasm. Le dice, He says, antes que te formases en el vientre, es decir, en el vientre de su madre, in the womb of his mother, yo te conocí. he said, I knew you. La palabra, podemos decirla de esta manera, yo ya te conocía. We can say, I already knew you. Antes que llegases al vientre de tu madre, Before you came into your mother's womb. antes que estuvieras en el vientre de tu madre, Before you were in your mother's womb. antes que estuvieras en el estómago de tu madre, Before you were in your mother's stomach. yo ya te conocía a I ti. already knew you. Fui yo el que decidí que llegases aquí a la tierra. It was I who decided for you to come here to earth. Dios te conoce. God knows you. Tienes que aprovechar el tiempo. You need to take advantage of time. ¿Cuántos están vivos aquí? Levante sus How many manos. are alive? Raise your hand. Tienes que aprovechar como vivo que You have estás to aquí en take la tierra. advantage of time while you're here Aprovecha el tiempo alive. que estás vivo. Take advantage of the time Trabaja that en you're la obra alive. de Dios. Work for God. Sirve lo más que puedas a Dios. Serve the most for Adora a God. Dios. Work for Ama a God. Dios. Love God. Glorifica a Dios. Glorify Lo God. más que puedas. The most you can. Tú no eres una casualidad. You are not just a coincidence. Tú eres un propósito de Dios aquí en la tierra. You are a purpose of God here on Puedes earth. ponerte en pie. Can you get on your feet? Camina conmigo así. Walk with me like Camina this. conmigo. Walk with me. Tú puedes caminar también. You can walk Di too. conmigo, soy Say, I am el propósito. a purpose. Muévete. Look, move. Nadie puede estar sentado en este No one momento. can be sitting down at this Di conmigo, moment. soy Say, I am el propósito a purpose de Dios of God en la tierra. on Di earth. conmigo, soy Say, I am el propósito. the purpose. Y camino en el propósito. And I walk in the Y purpose. yo fui And escogido. I said I was chosen. Dios me escogió God chose me desde antes from before de la fundación of the del foundation mundo. of the Y world. Dios ya me And conocía. God already knew me. Soy el propósito. I am the purpose. Y voy a hacer lo que Dios me dice And I que will haga. do what God tells me to Alguien do. dígame. And somebody shout amen. ¡Grite! Shout. Fuerte ese aplauso a Cristo Jesús. Loud the applause for Jesus Christ. Sigamos. Puede ocupar Let's su continue. asiento. Take your Sígame. seat. Follow me. Y antes que naciese te santifiqué. And before you were born, I set you apart. Dios Todopoderoso. God all powerful. Eres bueno. You are good.
Dice Dios, yo te santifiqué, Jeremías. God says, I sanctified you, Jeremiah. Diga, soy santo. Say, I'm holy. Tienes que ser santo. You have to be holy. Te di por profeta a las naciones. I appointed you as a prophet to the nations. Pero como Jeremías estaba pasando por una crisis But since difícil en su vida personal. Jeremiah was going through a crisis in his personal Estaba life. preocupado, estaba triste, He was worried and sad. estaba afligido He was afflicted por la situación que se estaba dando because of the situation given en el pueblo de Dios. in the people of God, Que se habían apartado del camino de Dios. that they had separated from the walkway of God. Jeremías Jeremiah, escuchó a este joven y dijo, this young man said, Señor Jehová, Sovereign Lord. una exclamación He was grande, calling out. exclamó, habló fuerte, He spoke loud. yo no sé hablar. I do not know how to speak. Dile que está a tu lado, no Tell digas your que no neighbor. puedes hablar. Don't say you cannot speak. Una vez más, puedes Once decirle, again, tell him. sonriendo, dile, nunca Smile. digas que no puedes hablar. Never say you cannot speak. Dile, tú puedes hablar. Say you can speak. Por eso aquí necesitamos That's why we need here hombres y mujeres que se ganen almas para Jesucristo. men and women who win souls for Christ. Habla la palabra. Speak the word. Predica la palabra. Preach the word. Gana a los pecadores para el reino de Dios. Win the sinners for the kingdom of God. Pelea la buena batalla en la fe. Fight the good battle of faith. Oh, aleluya. Hallelujah. Oh, Señor Jehová, Sovereign Lord. yo no sé hablar porque soy niño. I don't know how to speak. I'm only a Es child. decir, no era un niño, era un muchacho. It's to say he wasn't Era a un child. joven. He was a young man. Soy un niño, He says, I'm a era un child. muchacho, A un young joven. man. No sé hablar. I don't know how to speak. Porque a todo lo que... Y ahí ahora Dios le habla en el versículo 7. Verse 7, God speaks Y to me him. dijo Jehová, no digas soy un niño. And the Lord said to me, do not say I'm only Eso a me child. encanta a mí de Dios. I love that about God. Que entre más negativo tú hablas, The more negative you talk, más positivo Dios habla. God speaks to you more positive. ¿Alguien me escuchó lo que dije? Did somebody hear what I A mí me said? encanta de Dios I love of God. que entre más negativo lo que Dios, como Dios es, entre más negativo tú hablas, The tú dices more cosas, negative things you say, Dios habla más positivo. God speaks more positive things. A Dios le gusta encontrarse con hombres y mujeres que hablen positivo, God likes to find himself with men and women who are no positive negativo. and not negative. Por eso yo digo aquella palabra That's en why I mi say that lengua word. y en mi boca. In my tongue and in my mouth. Dígalo conmigo, en mi lengua y en mi boca. Say with me, in my tongue and in my Dígalo mouth. fuerte, diga, en mi lengua Say in my tongue y en mi boca. and in my mouth. Yo tengo un gran I poder. have great power. Hay personas que solo negativo, negativo, There are people who only speak y negative negativo, and negative y negativo. and negative. Hablan. They speak. Les cuesta hablar positivo. It's hard for them to speak Yo sigo positively. creyendo en cosas grandes. I keep on believing in great Dios things. va a hacer cosas grandes. God is going to do great Sucederán things. cosas grandes. Great things will occur. ¿Alguien lo cree conmigo? Does somebody believe it with me? Pueden aplaudirle fuerte a Jesús con Can you libertad. applaud with liberty Vamos, to con Jesus? libertad, With aplauda. liberty. Dios ya no quiere escuchar cristianos que hablen negativos. God doesn't want to hear Christians who speak negatively. Dios no quiere escuchar ya cristianos que hablen negativo. He doesn't want to hear Christians who speak negatively. No quiere Dios escuchar ese tipo de cristianos He doesn't want to hear those que types of estén hablando Christians negativo. who are speaking negative. Cuando tú dices yo soy un pobre, Dios dice When you say I'm poor, God vas a says ser rico. you will be rich. Cuando tú dices estoy enfermo, Dios dice When you vas a say ser sano. I'm sick, God says you're going to be healed. Cuando tú dices When you say no tengo fuerza, Dios dice tienes fuerza. I don't have strength, God says you have Cuando strength. tú dices When you yo say creo que me voy a morir de esta enfermedad, Dios dice no te vas a morir de esta I enfermedad. believe I'm going to die from this sickness. God says you will not die from that Cuando tú sickness. dices When yo you creo say que no voy a ser cristiano por lo que me está pasando, Dios I don't dice think I'm gonna be sí a vas a Christian. ser cristiano. but God says you are going to be a Christian. Cuando tú dices When you say
Cuando tú dices una palabra negativa, When you say a negative Dios word, dice 1000 positivas. God says 1,000 positive Di words. conmigo, tengo que hablar palabra positiva. Say, I have to speak words of positivity. Diga conmigo, cancelo. Say, I cancel. Dígalo fuerte, cancelo Say, I cancel toda palabra every word negativa. that is Y voy a negative. hablar palabra positiva. And I will speak positive words. Dios no conoce God en does su not boca know in his mouth palabra words negativa. that are negative. Dios lo que conoce What God knows que is sale de su boca es palabra positiva. that comes out of his mouth Por are eso Él positive dice en words. su palabra That's why it says in his que la word palabra que Él that envía the word that he a says, Él no va a regresar it vacía. doesn't turn back Por eso es que void. dice que va a hacer todo lo que Él le dijo que se haga, eso se va a hacer. Everything Dios that he dijo, says he's gonna la do, will palabra que do. envío para fulano de tal, el nombre Él lo menciona, The word that he sends to that certain que person, reciba su milagro, va a recibir su milagro. that they're going to receive their miracle, they're going to receive their Alguien puede miracle. decir amén. Can somebody shout amen? Póngase en pie. Get on Tiene que your usted feet. ponerse en pie hoy. Get on your feet. Diga conmigo, And say with no me. vuelvo a hablar palabra negativa. I will no longer speak negative Dígalo words. fuerte, no vuelvo a hablar Say, I will no longer speak palabra, words negativa. that are negative. Mas yo hablaré But I will speak palabra words positiva. that are positive. Dígalo, mas yo hablaré But I will speak palabra positive positiva. words. Diga, porque Dios habla Because God speaks palabra positive positiva. words. Aleluya. Hallelujah. A mí me da pena, puede ocupar su asiento, I am embarrassed cuando escucho a hermanos, Or hijos ashamed. en la fe, when brothers, sons in the y los faith, oigo de repente que le preguntan a la hermana, ¿cómo está, hermana? and all of a sudden you ask, how are Ay, you, sister? hermana, me estoy muriendo de una gran gripe. Oh, sister, I'm dying from a great A mí me cold. preocupa ese tipo de expresión que hablan. Worried about those expressions En they lugar de speak. decir, Instead of saying, estoy bien, hermana. I'm good, sister. Pero hermana, la siento un poquito que está un poquito como engripada. But sister, sounds like you have a cold. Una pequeña alergia. It's just a little Pero allergy. yo estoy bien. But I am good. Mayor es el que está en mí. Greater is the one that is in me. La Biblia dice que por su llaga somos curados. The Bible Somos says by curados, his hermana. wounds we are healed, Pero sister. hermana, ¿por qué vino al servicio hoy But si usted sister, estaba why enferma? did you come to the service if you're Oh, sick? hermana. Es más grande el poder de Dios que la enfermedad. The power of God is greater than the sickness. A mí me encantan las palabras que le dijo Jesús a Marta. I love the ¿Qué words le that dijo Jesus Jesús spoke a to Marta? Martha. What did ¿Qué he fue say? lo que le dijo Jesús a Marta? What did Jesus tell Martha? Le dijo, ¿dónde le pusieron? Where did you place Llévenme. ¿Dónde Take está Lázaro? me where mi amigo. Lazarus is at, my friend? Señor, tiene 4 días de haber muerto. Lord, it's been 4 days since he Ya died. echa mal olor. It smells. Y Jesús le dice, And Jesus says, ¿dónde está? where is he? Señor, tiene 4 días. Lord, it's been 4 days. Jesús le dice, ay, Marta, Jesus says, oh, Martha, Marta. Martha. Marta estaba hablando negativo. Martha was speaking negative. Allí estaba Jesús. Jesus was there. Ellos habían visto que Jesús había resucitado a otros muertos. They had seen Jesus resurrect other dead people. Ellos habían visto que Jesús había sanado a los enfermos. They had seen Jesus heal sick. A los ciegos los había hecho que vieran. The blind men to see. A los sordos los había hecho que oyeran. To the deaf hear. A los mudos los había hecho que To hablaran. the mute speak. A los paralíticos los había hecho que se To levantaran. the paralytic to Al get up. cojo que corriera y caminara. For the lame to run Ellos and walk. habían visto milagros sobrenaturales. They had seen supernatural Pero en miracles. ese momento Marta habla negativo. But in that moment, Martha speaks negative. ¿Alguien me escuchó lo que estoy diciendo? Did somebody hear what I was saying? Dice, Marta, He says, Martha, ¿no me conoces? do you not know me? ¿Qué es lo que has visto en estos días atrás What have you seen in these past days de mi ministerio? of my ministry? ¿Qué es lo que has visto entonces? What have you seen then? Marta, ¿qué te pasa? Martha, what's happening? Pero Señor, ya son 4 días. But Lord, it's been 4 days. Marta, Martha, te voy a dar una palabra. I'm going to give you a word. Si tú crees If you en just mí, believe in me,
vas a ver la gloria de Dios. You will see the glory of Voy a God. repetirlo, Marta, I'm going to repeat it, si Martha. crees en If mí you believe in y me, crees en mí, en lo que yo hablo, lo que yo hago, and you believe in what I en la speak and what I palabra que do, digo, in the words that I tú vas a say, ver la gloria de Dios. you will see the glory of God. Si tú crees, Marta, If you believe, si tú Martha, crees, Marta, if you believe, vas a ver la Martha, gloria de Dios. you will see the glory of Si God. tú crees matrimonio, If you believe si tú marriage, crees familia, if you believe si tú crees family, líder, if you believe si tú leader, crees iglesia, if you believe tú vas a church, ver cosas sobrenaturales. you will Vas see a ver la supernatural gloria de things, Dios. and you will see the glory of God. Pero deja de hablar negativo. Stop speaking negatively. Habla positivo. Speak positive. Y Jeremías dijo, Señor, soy un niño. And Jeremiah says, Sovereign Lord, Yo no puedo hablar. I don't know how to speak. Y dijo Dios, no digas que sos un niño. And God says, don't say you're a child. Porque a todo lo que te envíe irás. Because everywhere I send you, you will go. Y dirás todo lo que te mande. And you will say everything I order you to. No temas. Do not be Eso afraid. me encanta. I love Lo que it. Dios dice, no God says, temas do not be afraid delante de esos rebeldes. before those rebellious. No temas Do not be afraid delante de esos desobedientes que se han apartado de mí. before the disobedient who have separated from me. No temas Do not be afraid delante de esos que se han comportado mal conmigo. before the ones that have misbehaved. No temas. Do not be afraid. Yo estoy contigo, Jeremías. I am with you, Jeremiah. Alabado sea Dios. Praise be God, Porque contigo estoy because I am with you para librarte. to free you, Dice Jehová. the Lord says. Dios le dijo a Jeremías And the Lord told Jeremiah que ya lo conocía. that he knew him. Qué privilegio lo de los cristianos. What a privilege of the Que Dios nos Christians conoce a nosotros. that God knows us. Tú no te puedes esconder de Dios. You cannot hide from God. Del pastor te puedes esconder. You can hide from the pastors. De la pastora, del liderazgo. You can hide from the first lady De in la the leadership, congregación, del hermano, de from la the hermana. congregation, brothers and sisters. Pero de Dios tú no te puedes But you esconder. cannot hide from God. Así es. ¿Cuántos creen That's lo que how it estoy is. predicando en este momento? How many believe in what I'm Levante su mano preaching y at diga, this yo moment? creo Raise your hand a la palabra. and say, I believe in the word. Yo te conozco, Jeremías. Says, I know you, Jeremiah. Levante la mano los que creen que Dios los conoce. Raise your hand if you know that God Dios knows te you. conoce. God knows you. Dios te conoce. God knows you. También Pablo dijo que Also, Paul says recibió la palabra y habló la palabra. he received the word and spoke the word. Dijo que Dios He said God lo había también escogido a él. had chosen him as Lo well. había escogido. Romanos también 8, 29 al 30. Romans 8:29 to 30. Gálatas 1:15. Galatians 1:15. Pablo dice Paul says dice Pablo que fue predestinado, that he was predestined, que Dios lo escogió, lo eligió, that God chose lo him. llamó. He called him. Dice Pablo, fuimos predestinados. Paul says we were predestined. Fuimos predestinados por Dios. He says we were predestined Fuimos by God. escogidos por Dios. We were chosen by God. Por eso ustedes That's why you adoren a Dios como los predestinados, los escogidos. worship God as the chosen people of God. Voy a decir algo importante. I'm Mi, going to say something mi esposa important. dijo algo importante que se parece a lo que voy a decir. My wife says something important lo that is dijo going así. to be like how she said it. Que aquí hay que venir alegres. That we need to come happy here. Aquí hay que venir alegres. We need to come happy here. Porque hay unos que vienen cargados, Because some come burdened, cansados. tired. ¿Cómo? How? Vienen todos. They come Todo mal. all bad. Y no hay cambios en su vida. And there is no change in their life. Pero tú cuando estás en este lugar, But when you're in this place, tienes que darte cuenta you need to know que Dios te escogió. that God chose you. Y tienes que adorarle al que al que te escogió y te conoce. You need to worship the one who chose you and knows you. Tienes que alegrarte en la presencia de Dios. You need to rejoice in the presence of God.
Oh, qué lindo es el Señor. How beautiful is the Lord. Dios le dice a Jeremías God tells Jeremiah que lo había santificado. that he has sanctified him. Diga conmigo, santificado. Say with me, sanctified. Yo quiero que mires al que está a tu lado, pero mira a alguien, dile, I want you to look at tú has someone sido santificado. and tell him you have been sanctified. Dile, tú has sido, You have been, pero míralo, but look at míralo. him. Mejor pónganse en pie Better yet, get on your y feet. acércate a él o a ella. Get close to them Dile, tú has and sido say, you have been santificado. sanctified. Una vez más, dile, tú has sido santificado. Say, you have been sanctified. Dios te ha santificado. Say, God has sanctified Desde you. el día que tú le entregaste el corazón From the day you gave your heart a to Him, Jesucristo to Jesus como Christ, tu Salvador, as your Él te Savior, ha santificado. He has sanctified you. Puede ocupar su asiento. You may take your seats. Hay 7 cosas importantes There are 7 important que voy a things mencionar that I will mention rápido. quickly. Cuando Dios le dice a Jeremías When God tells Jeremiah la palabra que lo ha santificado, the word that has sanctified him, escuche esto que es importante. listen to this, that is important. Le está diciendo una palabra, bueno, He's telling him a word importante. that is important. y son 7 cosas importantes que voy a mencionar de And esta it's palabra. 7 things I'm going to mention of this Lo word. primero que le está diciendo, Jeremías, The first estás thing. apartado para mí. He tells Jeremiah, you are set apart ¿Alguien me for escuchó lo que me. dije? Did you hear me? Estás apartado para mí. You have been set apart for me. Tú fuiste apartado. You were set apart. Ah, cómo me hubiera encantado que alguien me hubiera dicho, Señor, te doy gracias. I would have loved for someone to say, Lord, Porque I estoy thank you apartado para ti. because I have been set apart Pero for alguno- you. It would have been good. Ahí están uno. Some are like this. Apartado. Yo disfruto el evangelio. I enjoy the gospel. ¿Y saben por qué yo soy así con mi esposa? You know why I'm Que like this with siempre my hablamos wife? la palabra para que usted pueda gozarse y disfrute el evangelio. We always Porque speak the nosotros lo word so you disfrutamos. enjoy it because we enjoy it. Sí, lo disfrutamos. Entonces, Yeah, we enjoy it. esto es lo que Dios ha hecho en nosotros. So this is what God has done in us. Le dice a Jeremías, He tells Jeremiah, Jeremías, tú estás apartado para mí. you have been set apart for me. Estás apartado para mí. Are set apart 2, for me. le dijo, 2, estás consagrado para mí. he says you are consecrated for me. Olvídese de practicar el pecado. Forget about practicing sin. Tú estás apartado ya. You are separated Estás as of now. consagrado. You are consecrated. Así que si pensabas dejar a tu esposa e irte con alguien, So if estás you thought leaving your wife equivocado. for someone else, you're wrong. O tu esposo, estás equivocado. Or your husband, you're wrong. Un silencio. There's a silence. Dile al que está a tu lado, Tell your tú neighbor. eres un cristiano. Say, you are a Christian. Dilo, Say it. tú eres un cristiano. You are a Christian. Dile que estás That you are consagrado. consecrated. ¿Alguien te robó la consagración? Does somebody ¿Quién steal te la it? robó, la Who consagración? has stolen it? Tú estás apartado You are set apart y estás consagrado. and you're consecrated. Tú puedes decir, pastor, yo desde que nací soy cristiano evangélico o cristiano evangélico. You can say, Pastor, Está since I bien. was born, I was a believer. Está muy lindo eso. That is beautiful. Pero lo que yo te estoy diciendo es que tú tienes que ser una persona consagrada. But what I'm telling you is that you need to be a person that is consecrated. Es decir, que tú al pecado tienes que decirle no. Is to say to sin, you're going Y to a say Jesucristo no. tienes que decirle sí. And say yes to Jesus Christ. No me gusta eso que el pastor dice que siempre está hablando contra el pecado. Hijo, tengo que hablar contra el pecado. I don't like what the pastor says, Yo that he tengo que speaks hablar de against sin. santidad. But I have to speak Tengo que about hablar contra el holiness. pecado. I have to preach Tú about tienes que rechazar el sin. pecado You need to reject sin y amar la santidad de Dios. and love the holiness of God. Espero que haya alegría. I hope there is joy. ¿Estás apartado?
You're set 2, apart. estás consagrado. 2, you're consecrated. 3, estás dedicado para mí. And 3, you're dedicated for me. ¿Alguien me entendió? Does somebody understand me? Dedicado Dedicated. para mí. A mí me For me. encantan las palabras de Pablo. I like the words of Miren lo que Paul. dice Pablo. Look what Paul says. Escúchenme todos. Listen to me all. Con Cristo estoy crucificado. With Christ I am crucified. Todos querían ver una cruz donde Pablo estaba. They all wanted to see the madera. cross where Paul was Pero going to él be. dijo And algo muy said- diferente He said something en different la expresión a una cruz de madera. in his expression. Dijo con Cristo. He said, with Christ. Dijo con Cristo estoy crucificado. He says, I am crucified Mi with mente Christ. está crucificada con Cristo. My mind is crucified with Mi Christ. corazón está crucificado con Cristo. My heart is crucified Mi with alma Christ. está crucificada con Cristo. My soul is Mi crucified with cuerpo Christ. está crucificado con My Cristo. body is Mis crucified with fuerzas Christ. están crucificadas My con Cristo. strength is crucified with Christ. Aleluya. Hallelujah. Con Cristo With Christ, estoy juntamente I am crucificado. crucified. Y no vivo yo. And I not only live, No vivo yo. I not only live. Ya no vivimos para los deseos de la We carne. don't live for the desires of the flesh. Ya no vivimos para los deseos de la We do carne. not live for the desires of the Vivimos flesh. para los deseos de Cristo. We live for the desires of Christ. Y no vivo yo. And I Mas not only live, Cristo vive en mí. but Christ lives in me. Y lo que ahora vivo en esta And carne, now when I live in this flesh, tóquese la carne. touch your flesh. Tóquese, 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 tóquese. Touch your flesh. No se toque el estómago, tóquese. Don't touch your Porque stomach. algunos se tocan el estómago y sí. Tóquese, tóquese el cuerpo, tóquese. Touch your Diga, body. yo no vivo en esta carne I con sus don't deseos. live in this flesh and its Yo no desires. vivo para esta carne, I los don't deseos live de for la this carne. flesh. Ya no vivo, así es la palabra correcta, ya no vivo para los deseos de esta carne, I don't live for the desires of this flesh, sino vivo para Cristo. but I live for Christ. No vivo yo, más Cristo vive en mí. But Christ Y lives lo in que ahora me. vivo, ¿qué dice? And what does it say? ¿Ah? Y lo que ahora vivo en esta carne, And what I live now in this lo flesh, vivo para Cristo en la fe. I live it for Christ in the faith, Porque no voy a practicar los deseos de la carne. because I will not practice the desires of the flesh. Porque yo con Él estoy crucificado. Because with him I am crucified. Estamos hablando de la palabra dedicado. We're talking about the word Dedícate al dedicated. servicio en la obra de Dios. Dedicate in the service of God. Le dice, ha sido purificado. He says, you have been purified. 5, ha sido 5, separado. you have been separated. 6, 6, estás guardado para mí. you have been kept for me. 7, estás 7, ungido para cumplir la misión. you are anointed to fulfill the mission. Dios le God da palabra a Jeremías. Gives words to Y le dice, Jeremiah. Jeremías, And he says, tú Jeremiah, tienes capacidad. you have capacity. Así que te me levantas. So hoy. get up Vas a hacer el trabajo. and you're going to do the Por work. eso es que decía esa porción bíblica que That's Pablo why dice. it says that Y lo Paul que yo vivo en says, esta carne hoy, what I live now in this flesh, solamente lo vivo para vivir en la fe en el Hijo de Dios. I live it in the Y no faith para of the los Son of deseos de la God carne. and not for the desires of the flesh. Dios God, le asegura a Jeremías he assures Jeremiah, que estará con él. Versículo 8, léelo conmigo. No temas, verse 8, do not be afraid. no temas Do not be afraid, delante de ellos, for I am with you porque contigo estoy para librarte. to rescue you. Dice Jehová, Dios dice, Declares yo the Lord. estaré contigo, Jeremías. He says, I will be with you, Jeremiah. Así como estuvo el Espíritu Santo con Jesús, Just how the Holy Spirit was el with Padre con Jesus, su Hijo Jesús. the Father with his Mateo Son. 4, 1 al 11. Matthew 4, 1 through Dios 11. estará con nosotros también. God will also Como be with estuvo con us. Jeremías, How he was with estará con Jeremiah, nosotros. he will be with us. Esas fueron las palabras también que le dijo Dios Those were the words that God also a su told siervo Abraham. his servant Abraham. Génesis 15, 1. Genesis Esas fueron las 15:1. palabras que le dijo Those were the Dios words a su siervo Moisés. that God told his servant Moses. Número 21, 31 al 35. Numbers 31, Esas 35. fueron las palabras que también le dijo Dios a Daniel. Those were the words that God spoke to Daniel. Daniel 10, 12 al 14. 10, 12 to 14. Esas fueron las palabras que también le dijo Dios Those were the words that God a spoke Josué. to Joseph. Josué 1:9.
Joseph 1:5. Josué 1:5. Joshua 1:5. Esas fueron las palabras que le dijo Dios a María. Those are the words that he told Mary. Lucas 1:30. Luke Y 1:39. esas fueron las palabras que le dijo también a Pedro. And those are the words that he spoke to Peter. Lucas 5:10. Luke 5:10. Alguien diga fuerte amén. Somebody shout Diga, amen. Dios está conmigo. Say, God is with me. Diga, en Cristo soy más que vencedor. Say, in Christ I'm more Diga, than voy a victorious. cumplir And I will fulfill La orden the que order Dios me ha dado. that God has Porque given Él ha me. puesto palabra en mi boca Because he has placed Diga, words in yo my me mouth. levanto And I get up para llevar el mensaje to take the de message Jesucristo of Jesus Christ a las personas to the people que no han entregado el corazón a Jesús. that haven't given their hearts Diga, to mi Jesus. boca hablará Say, my mouth will speak palabra positiva positive words y no negativa. and not Diga, negative. no vivo yo, Say, I not only mas live, Cristo vive en mí. but Christ lives in Diga, me. ya no vivo conforme a los deseos de la I carne. don't live by the desires of the Vivo flesh. conforme a los deseos de Dios. I live according to the Alguien desires of puede decir God. amén. Can somebody shout Póngase amen? en pie y diga, voy a caminar Get on your feet and say, I will walk en el propósito in the purpose de Dios of God aquí en la tierra. here on earth. Diga, voy a hacer la And say, voluntad I de will Dios. do God's will. Diga, en mi boca In my mouth, habrá palabra there will be words de salvación, of salvation, palabra de vida. words of life. Diga, fui llamado. And say, I was Dígalo called. fuerte, fui Say, llamado I was called para cumplir to fulfill la misión the mission que el Señor that the Lord nos ha dado. has given us. Diga, ahora me levanto. Say, now I get up. Ahora me levanto. Now I get up. He recibido la palabra I have received the y voy a word. comenzar a moverme, And I will start to move. To move. para predicar To preach la palabra the word de Dios. of God. Diga, hay una misión Say, there is a mission que tengo que cumplir. that I have to fulfill. Tengo que I trabajar have to work en la obra de Dios. in the work of God. Levante sus manos. Lift up your Diga, hands tengo que traer and say, I have to bring a los pecadores sinners a Jesucristo, to Jesus Christ que lo acepten a Él for him to be como el accepted Salvador, as their Savior, como el Señor, as their Lord, como el Rey, as their King, para que tengan salvación. so they may have Diga conmigo, salvation. fui llamado Say with me, I was called para multiplicarme, to multiply, para engrandecer to enlarge el reino de Dios. the kingdom of God. Alguien diga fuerte amén. Somebody shout amen.